皆さんおはようございます。今朝の礼拝を今から始めたいと思います。驚くばかりの新聖歌の233番を賛美いたしましょうね。じゃあ、新聖歌の354ページです。驚くばかりの。はい。驚くばかりの恵みなりきこの身の汚れを知れる我に恵みは我が身の恐れを消し任する心を起こさせたい。危険思わなおも避けたるは恵みの御業というほかなし御国につくわさいよよたかる恵みの御神をたたえまつらアーメン。じゃあ購読文をじゃあお読み出しましょうね。購読文のじゃあ26番をじゃあお読みいたしましょうか。購読文の26番、6番、支援の84編をじゃあお読みいたしましょうね。万軍の主よ、あなたの住まいはいかに麗しいことでしょう。我が魂は絶えいるばかりに主の大庭をしたい。我が心と我が身は生ける神に向かって喜び歌います。スズメが住処を得、ツバメがそのヒナを入れる巣を得るように。万軍の主、我が王、我が神よ、あなたの祭壇の傍らに我が住まいを得させてください。あなたの家に住み、常にあなたを褒めたたえる人は幸いです。その力があなたにあり、その心がシオンの王子にある人は幸いです。彼らはバカの谷を通っても、そこを泉のあるところとします。また前の雨は息を持ってそこを覆います。彼らは力から力に進み、シオンにおいて神々の神に、まみえるでしょう。万軍の神、主よ、我が祈りをお聞きください。ヤコブの神よ、耳を傾けてください。神よ、我らの盾をみそなわし、あなたの油注がれた者の顔を顧みてください。あなたの大庭にいる一日は、よそにいる千日も勝るのです。私は悪の天幕にいるよりは、むしろ我が神の家の
共にとなることを願います。主なる神は火です、盾です。主は恵みと誉れとを与え、なおく歩む者に良いものを拒まわれることはありません。万軍の主よ、あなたに信頼する人は幸いです。じゃあ、主の祈りをじゃあご一緒にいたしましょうね。天にまします我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日曜の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく何時のものなればなり。アーメン。いつも恵美子先生が祈ってくださいますけど、今日は親戚の召されて若いもう、30にもならないその親戚の方、若い方がヘナンというお方ですけど亡くなってその記念会に恵美子先生は呼ばれていて、今日は残念ながらできませんので私が祈ります。神様、感謝します。こうして今日もあなたの礼拝に参加し、ドライスの先生を送ってくださいまして、あなたの御言葉、尊い御言葉を取り継いでくださることをこれから感謝いたします。どうぞこのひとときを恵んでくださって、本当に神様、私たちがあなたなる力をいただき、あなたに仕えていくことができますように助けてくださることをお願いいたします。感謝し、すべてを御手に捧げ、イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。じゃあ、今朝のテストは、詩編の86編の、10節と11節です。詩編の、86編の、10節と11節をじゃあアリス姉妹に読んでいただきましょう。お願いします。はい、誠にあなたは大いなる方、苦しい技を行われる方です。あなただけが神です。主よ、あなたの道を私に教えてください。私はあなたの真理のうちを歩みます。私の心を一つにしてください。皆を恐れるように。アーメン。今朝もこうしてライスの先生が来てくださって、遠くから私たちのためにこうしてメッセージをしてくださっていることを心から感謝いたします。この主にあっての交わり、また教会が本当に一致のここで進むように、また教会もっと御言葉にすがって知り、すがるようにいろいろ今々と教えてくださることをこれから感謝いたします。瀬尾姉妹は、なんかあかんかで大変で今日は来れませんでしたけど、本当に、じゃあメッセージを今から聞きたいと思います。お願いします。Graça e paz da parte de Deus, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, amados irmãos e irmãs. 愛する兄弟、姉妹、本当にイエス様の大いなる祝福が注がれるように、祈ります。O Espírito Santo que inspirou homens para escrever aquilo que Deus queria, que através dessa nossa meditação na palavra de Deus possa nos iluminar, que nós possamos compreender a riqueza da mensagem de Deus ao nosso coração. もう聖霊に満たされた方がこうして御言葉を書いてくださって、その御言葉が私たちの心に響き、私たちに
変化を与えてくださることができることを本当に感謝します。 Então, esse Salmo 86 é um salmo de Davi. O salmo é uma oração de Davi. 86編はダビデの歌で、ダビデの祈りなのですね。 E nesse salmo tem expressão de gratidão, também de confiança nesse Deus maravilhoso. 本当にこのテストには感謝の言葉、また信頼の言葉が表されています。 E aqui nesse texto, no Salmo 86, versículo 10, diz que, pois tu és grande. この10節に書いている言葉は86編の10節、あなたは大いなる神だと書いています。 Então, portanto, nós podemos esperar grandes coisas de Deus. ですから私たちは大いなることを、私たちは待ち望むべきじゃないかと思います。 O Salmo 126 diz assim: grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso nós estamos alegres. 詩篇の126編に書いていることは、大きな技を神様が成し遂げてくださって、それによって私たちは喜んでますと書かれています。 Não somente ele fala que Deus é grande, mas que ele opera maravilhas. ただ、神は大いなる方だけでなく、くすしき見業をなされますと書いています。 Então, aquilo que é impossível para nós é possível para Deus. 不可能なこと、私たちに人間に不可能なことは神様には可能なのです。 Então, eu vejo aqui aquela passagem entre Davi e Golias. ダビデとゴリアのこのテストがここに書かれています。 O exército, todo mundo estava tremendo de medo, mas ele foi no nome do Senhor. Aquilo que era impossível até para um exército, para muita coisa, Deus usou Davi. 軍隊は恐れてました、ゴリアを。そのゴリアに打ち勝つ力を神様は与えてくださったのです。 Aquilo que é impossível para você, para mim, é possível para Deus. 私自身に、またあなたに不可能なことは神には可能なのです。 Então o texto fala: pois tu és grande e opera maravilhas, só tu és Deus. あなたは大いなる神で、くすしき見業をなされます。ただあなたのみ神でいられますと書いています。 Não há outro Deus como o nosso Deus. 他の神はいないのです。私たちの神、異常なものはいないのです。 Nosso Deus é onisciente, onipresente, onipotente. このあいつらの神は偉大なる力を持ち、すべてのことを知っており、そして臨在、どこにでも臨在を表す方です。 E esse Deus é maravilhoso que fala que nós não somos consumidos porque as suas misericórdias se renovam a cada manhã. そして私たちは本当に、新たになる、その憐れみによって私たちは支えられているということが書かれています。 E diante disso, o Davi, ele faz o seu pedido: ensina-me, Senhor, o teu caminho. このダビデが言われるということは、主よ、あなたの道を私に教えてくださいとダビデは祈っています。 E aí, nós sabemos que a santidade, porque o nosso Deus é um Deus santo, e sem santidade nós não vamos ver a Deus, e ele pede que Deus ensine isso. 神は清い方であり、聖なる方であり、私たちが聖なるものに作り変えられないと、私たちは聖なる神を見ることはできないのです。 E no Salmo 139, do versículo 23 e 24, diz assim: sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração, prova-me e conhece os meus pensamentos, vê se há em mim algum caminho mau e guia-me pelo teu caminho eterno. この詩篇の
139編の、23節と24節に書かれたことは、神よどうか私を探って我が心を知り、私を試みて我が諸々の思いを知ってください。私に悪しき道のあるかないかを見て、私を常しえの道に導いてくださいと、ここに書かれています。Então, quando nós aprendemos do Senhor, a santidade é ensinada e a verdade é praticada. この、主が私たちに聖なる道を教えてくださるときに、そしてまた私たちがその道に基づいて歩んでいくときに、Não somente a santidade é ensinada, a verdade é praticada, mas Deus é adorado. ただ、今度その清い道に歩み、道を教えられて歩んで、それだけでなく、神と共に歩むということです。E a nossa vida é aperfeiçoada. そのことにおいて私たちは清いものに作り変えられていくのです。Pois tu és grande e opera maravilhas, só tu és Deus, ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. このあなたの大いなる神で苦しき御業をなされます。ただあなたの御神でいらせられます。主よ、あなたの道を私に教えてください。私はあなたの真理に歩みます。Ele pede tudo isso porque ele quer andar na verdade. Isto é andar em Cristo, como Cristo andou. ここに真理に歩みますというのは、イエス・キリストが真理であり、イエス様が歩んだように私たちも歩むということです。Jesus falou: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Então Cristo é a verdade, não é uma verdade, é a única. イエス様が自分は道であり、命であり、真理であり、父なる神に近づくようにその道しかない。その真理はただイエス・キリストのみが真理です。E nós vamos praticando aquilo que Deus tem nos ensinado. Isso a gente vai fazer com alegria em fazer a vontade de Deus, porque a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. 私たちはこの主に教えてくださって、そのことに基づいて歩んでいくときに、私たちはこの神の道は良い道であり、そして完璧な道であるということを御言葉は語ってくださっています。Lá na terceira epístola de João, capítulo 4, diz assim: Não tenho maior prazer do que ouvir que os meus filhos andam na verdade. このヨハネの場所で書いていることは、この真理に歩んでいるということを信者が歩んでいるということのその喜びに勝ることはないと書かれています。É um prazer e é uma alegria nossa quando a gente vê que aquele que nós amamos estão andando no caminho do Senhor. 私たちが愛する方々がイエスと共に歩んで真理の道に歩んでいるということ、その本当に喜ばしいことです。E aí, fala: Ensina-me, Senhor, o teu caminho, andarei na tua verdade. Aí ele fala: Dispõe-me o coração para só temer o teu nome. ここに11節に、主はあなたの道を私に教えてください。私はあなたの真理に歩みます。そして最後に、心を一つにして皆を恐れさせてくださいと書いています。Esse dispõe expressa o desejo de ter um coração inteiro, não um coração sem divisões, dedicado exclusivamente a Deus e aos seus propósitos. 心を一つにしてとここに書いてるのは、この心がただ神の御胸、神の計画通りに歩ませてくださいという祈りです。
Senhor, eu estou aqui, usa minha vida. 私はここにいます。私を導いてください。私を使ってください。 Será que nós possuímos esse sentimento, como de Davi? 私たちはダビデみたいなそういう気持ちを持ってるでしょうか。 Será que nós desejamos isso, dispor o nosso coração só para temer o Senhor? 私たちはこういうダビデみたいにただただ主を恐れる心を持っているでしょうか。 Será que nós queremos isso? Um coração disposto, disponível só para temer ao Senhor? 私はそれを願っているでしょうか。ただただ主を恐れることを私は心の願いとしているでしょうか。 Vou dar um exemplo de Isaías. Isaías viu Deus no alto e sublime trono. イザヤの物語を見てみましょう。イザヤはそうですね、祭壇に上がりました。 Mas também ele viu também um mundo em que ele habitava, um mundo de pecado. そしてそのイザヤはこの住んでいる場所、汚れた罪にはびこった場所に住んでおられたのです。 Não somente ele viu o mundo de pecado, mas também ele viu o seu pecado. ただこの世の中の乱れた状態を見ただけでなく、その罪に、はびこっていることを見てるのでなく、自分自身の罪を見上げたのです。 E aí Deus também o purificou. それ神自身が清めてくださったのです。 Depois de ele ser purificado pelo Senhor, ele falou assim: Eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. 神から清められて、許されて、聖なるものとされたときに、彼は言われたんです。私を使わせてください。ここにいますから私を使わせてくださいと言われました。 Ele se dispôs a servir ao Senhor, um coração de servo. このイザヤはしもべの態度で、そして神に仕えようというところになったのです。 Mas também o exemplo de Davi, lá no Salmo 51, que ele adulterou, ele pecou, mas ele reconhece também o seu pecado. この詩篇の51編に書かれているように、ダビデは罪を犯し、会員に陥り、またその罪を認めたのです。 Ele pede compaixão, ele pede purificação. 憐れみを持ち、清めてくださいと神に願ったのです。 Mas ele pede a Deus isso: cria em mim, ó Deus, um coração puro e um espírito inabalável, estável, constante. 私に清い心を私に与えてください。そして私はその絶えずそういう清い歩みをさせてくださいと願ったのです。 Amados, vamos dispor o nosso coração para crer nas promessas de Deus. 私をこの神の約束に私は頼っていきましょう。 Lá em Jeremias 33 diz: clama a mim, eu anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas que ainda vocês não sabem. エレミヤの33章に書いてあることは、私に叫びなさい。大いなることを示してあげる。あなた方が知らないことを示してあげようと言われました。 Aí Deus vai nos ensinando, né? E não somente ensinando, como nós vemos aqui, Davi, mas colocando também em prática. Porque lá em Tiago diz que se eu ouço a palavra de Deus e não a coloco em prática, eu sou como alguém que contempla o meu rosto no espelho, depois saindo dali eu esqueço como que era. 私たちがこの御言葉を習って、そしてそれを実現する、それを行うことが必要です。それは例えば誰かが鏡を見て、自分の状態を見て、
そしてあそこに振り向いた時にはもうどんな状態にあったことを忘れてしまう場合がある。Saber, conhecer, eu sei em quem tenho crido e sei que Ele é poderoso para guardar o meu tesouro até aquele dia. Eu sei. 私は知っている。私はこの宝を最後の日まで守ってくださる神であるということを御言葉書いています。 Amados, Davi também sabia que o Senhor era o seu pastor. ダビデは主が牧者であるということを、自分の牧者であるということをダビデはよく知っておられたんです。 Então eu sei que Ele é o meu pastor que cuida de mim, então eu tenho que viver para a honra dele. 主が私の牧者であるということを自覚しているときに、私たちの生き方はこの主を崇める、主に認められる歩みをすべきじゃないかと思います。 Então, para vivermos para a honra dele, precisamos dispor o nosso coração para temer somente a ele. 私たちが神に誉れをのために生きるのには、私たちは私たちの心をここにありますように心一つにして皆を恐れさせてくださいという態度を持つべきです。 Amados, dispõe o teu coração para viver os valores do reino de Deus no seu dia a dia. 私たち日々の歩みに私たちの心を神の御胸のままに歩む姿勢で歩んでいきたいと思います。 Submeta à vontade soberana de Deus, conhecendo o que Ele ensina em Sua palavra. 神に従ってこの神の偉大なるそうですね、その全ての支配する神に従っていくために御言葉に沿って歩んでいきたいと思います。 E ele fala, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede dos lábios de Deus. ただパンで生きるのでなく、ただその御言葉に生きた御言葉によって私たちは生きていくことができると示されています。 Eu tenho pensado a respeito disso do pão, o pão que nós temos que nutrir o nosso corpo físico. Então nós temos que nos alimentar bem, de uma comida saudável, não alguma coisa que nos engana e nós não somos alimentados e nem nutridos. Da mesma forma, a palavra de Deus. Existem muitas coisas falando que é a palavra de Deus, mas não tem nada a ver com a palavra, e as pessoas têm apropriado daquilo que realmente não é a palavra de Deus, então eles não têm sido alimentados, nutridos, e aí dessa maneira não vão conseguir honrar e glorificar a Deus. 御言葉はですね、私たちは真理の言葉、それによって、私たちはこのパンはですね、必要です。食物、この世の食物は必要です。そしてまた私たちが健康な体を持つためには、いい、プラスになるためのいろいろ食べ物があります。そのように、この御言葉、清い御言葉によって私たちが強められる、この信仰が強められていく。で、この多くの人はこの御言葉でなく他の言葉に目を向けていくときにそういう力が湧いてこないのです。 Nossa oração nessa manhã seja como de Davi, dispor o coração para temer somente a Deus. 私たちはダビデと同じようにこの態度、心を一つにして皆を恐れさせてくださいという態度を持ちたいと思います。
dispor o nosso coração para conhecer a Deus e andar na sua verdade. 私たちはこの私たちの心を神に、捧げ、神の御心のままに歩み、ただその気持ちで歩んでいきたいと思います。Dispor o nosso coração para crer nas suas promessas. 神の約束に沿った、また約束を信じて、頼って歩んでいきたいものです。Dispor o nosso coração para honrá-lo em nosso viver diário. 私たちが神に誉れを与えるために、私たちの歩みがその日々の歩みにおいて神を崇める、神に誉れを与える歩みをしたいと思います。Dispor o nosso coração para glorificá-lo em nossos relacionamentos. 私たちの人間関係においても神の栄光が現れるようにという願いで、私たちもその人間関係を持ちたいと思います。Glorificá-lo no nosso relacionamento conjugal. 私たちの神の栄光を表すことができるのは、夫婦関係の間で、familiar, 家族の中でも、relacionamento com os nossos filhos, 私たちの子供たちに対してもそういうことです。relacionamento com os nossos irmãos em Cristo. 私たちは兄弟姉妹との人間関係。E o relacionamento que vamos glorificar a Deus é com aquelas pessoas que ainda não conhecem a Jesus. そしてまたイエス様を知らない人たちとのその関係を持つべきじゃないかと思います。E que lá nós possamos ser sal e luz do mundo. そこによって世の塩、また世の光となることができますように。Porque nós fomos feitos para glorificá-lo. 私たちは作られたのは神の栄光を表すために私たちは作られたのです。E que Deus, com a sua graça e o poder do Espírito Santo operando no nosso homem interior, que possamos viver para a honra e para a glória do nosso Deus. Amém. 神の臨在が私たちのうちに働いて、私たちのうちに働いて、こういう歩みをすることができますようにと願います。アーメン。じゃあ、もう一つ賛美をいたしましょうね。賛美から325番を賛美しましょうね。325番。はい、325番。はい。さあ、主にすがる我に悩みはなし、十字架の身元に荷を下ろせば、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅路を、恐れは変わりて祈りとなり、嘆きは変わりて歌となりぬ、歌いつつ歩まん、ハレルヤハレルヤ、歌いつつ歩まん、この世の旅を、主は人優しく我と語り、乏しき時
たも歌いつつ歩まんハレルヤハレルヤ歌いつつ歩まんこの世の旅路よ主の約束に変わりはなし身元に行こうまで刺されたまわん歌いつつ歩まんハレルヤハレルヤ歌いつつ歩まんこの世の旅路をアーメン。神様感謝いたします。今朝の御言葉を心から感謝いたします。私たちがあなたの前見舞いに清い歩みをし本当にあなたに喜ばれる歩みをすることができますようにただただあなたに従って歩むことを得させてくださることをお願いいたします。私たちにはその道しかありません。イエスこそ道であり、真理であり、命でありますから、どうぞ神様、この私たちの歩み、いつもあなたに寄りすがって、あなたの御心がどこにあるかということをいつも悟り、いつも求め、本当に神様、私たちが喜ばれる歩みをそういうことができますように助けてくださることをお願いいたします。また、恵美子先生は今日は親戚のまだ若い30にもならない子が召され、そして記念会が持たれますことをそこに行きましたけども、どうぞそのヘナの上にもその家族の上にあなたの大いなる慰めが与えられることをお願いいたします。また瀬山姉妹も今日見えてませんでしたけども、どうぞ健康を守り、あなたが良き導きを与えてくださることをお願いいたします。またグラディス先生を今からもなおも健康を保たれ、あなたのしもべとして大いに使わし続けてくださることを切にお願いいたします。感謝し、イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。じゃあ起立をいたしまして、新聖歌の63番を賛美し、祝祷をお受けいたしましょうね。63番をじゃあ賛美いたしましょう。父、御子、御霊の大御神に時はに絶えせす御坂へあれ御坂へあれアーメン。主イエスキリストの恵みと神の愛と聖霊の交わりとがあなた方一同と共にあるように。アーメン。アーメン。